Hais, nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov me niam tsev, cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus na. Tsis hais poj niam los yog txiv neej na, tshuaj zawv plaub hau los ntau tiag tiag li, xej tshoos phus zawv plaub hau no. Nws zoo rau cov niam tsev plaub hau hle hle thiab cov txiv tsev plaub hau hle tag lawm ua rau koj yuav do hau li na. Plaub hau hle hle ces zawv xej tshuaj no ib lub nuaj, lub saum toj yog lub zawv na, lub hauv qab yog lub nuaj, koj zawv tag lawm ua rau yus plaub hau tsis hle thiab ua rau yus plaub hau rov qab tuaj dua li ntawd, thiab yus plaub hau tsis tawg paj, plaub hau tsis tu, plaub hau tsis nkig na. Koj zawv thawj thawj lwm kiag xwb ces koj yeej pom phum lawm hais tias koj cov plaub hau ntxheev npaum li cas no na. Ces xej tshoos phus no pab tau rau peb cov plaub hau tsis tawg paj, plaub hau tsis hle, plaub hau ntev, plaub hau tuaj, pab tau rau taub hau tsis muaj plhaws li ntawd thiab tsis khaus taub hau no, tsw qab heev li thiab. Yog leej twg xav tau mus zawv message rau me npauj muaj xa rau nej txhua lub sij hawm, tsis hais Nyab Laj teb los yog Nplog teb. Leej twg xav ua lag luam no los txais tuam theem ua lag luam, muaj tshuaj zawv plaub hau koj pawm npis 10 kooj li no xwb ua tau lag luam thiab tau kawm paub kev hloov pauv koj tus kheej, tsis kho koj lub neej mus ib kauj ruam li ntawd na, ok.